iti hama ko na Burma boy na hi mizo sin ihet sa su kay ahi in hiche boy na hin simpan alubo ta general min ang thang hi amimal thusim chomcha het na belap dingin ga asayu hiti min ang thang hi Burma gammi le sadi ta ahin July ni simthum sangkhat jaku som ngale gupchun towei Burma tu hin dawei Myanmar tia ki heta ana seili ni nahi sipaya alut masangin yangun khopia dan lo ana zilin sipai pan agun athum veina ana lo thingna na inahi sipai ho kiwai pu dan hi alung lut na lam ta ahin agun chule apon pan nazalin sipai officer ahung kai sangin ahi February sang ni le som ni le khat akun chun General Army akunin State Administration Council of Myanmar Chairman dinga hungkai sang zompe ahin tua dinmun sangzo ahung hi akun hin Burma Myanmar gamsunga de facto leader ema hi na sanji le bol theina neiji a thuneina danlo banga thaguma chuhla ti ahung bolin thunei penin ama chang ahung ki koin ahi minang thang hi Mars sangni le som le khat akun chun Commander in Chief of Defense Service lamkai lin pen hina anapu sa aitan ahi February sangni le som la chun Myanmar kop di etet ti chu dan di lo ta in vai hom na thaguma la ti mangcha in mipin a hlen do le Burma gamsung thunei vai hom State Councilor P Aung San Suu Kyi chu sepai tha na mangchan anakul khupin Myanmar gamsunga military rule le martial law ichu dan tasa paitha a sipai tha na mangcha mi khat chang thunei na vai hop ti ahung su hing pai ngalin ahi mi pi thunei na mi pi vai hom na democracy kum som sung ving veng sang ni le som le khala ko na sang ni le som ni le khat chan Burma gam sunga boina i macha amlo hila ana chi piu vai hom na chu athat in mi pi zalen ta lungmong le hlamunga ho chu tu hin gam sa bangin anup no min a zepun aman athat nisim nisia thina kalemau gilkil dangcha lungmong lowa galjam atim adoin aumun Myanmar gam sung chu boina mei pi azingin gan chabol na dinga jong dei lo chu mihim ki bol na ahung heta na hi minang thang migilo le lungsit khotu na be mi pahin Myanmar hin mo pu na sang ta an tu in kum sang ni le soma kun sang ni le som le khat sunga chun Joint Chief of Staff of the Ministry of Defense hina ana tu in chule ama hin Myanmar President Thunuya National Defense and Security Council NDSC member poimo ta ai kin nahi kum sang ni le som le khat a 4-star general dinmuna sa ahi nungin sang ni le som le thum chun 5-star general akai sang ki din ahi minang thang hi fit nga le inchinga a sang hin tua azinu jingku ku thla retired lecturer anahi nu to hin chani anei hlonin amin hlon chu ang pieson le khil thiri thet mon ahi nahi uichalpa hi lekhalama jong mi mai anahi pun Rangoon Arts and Service University a LLB azowin Defense Service Academy azong lohling ta in anasim chai nahi minang thang hi sepaya kum sang khat jako som sagilili a kun chun service anapanin tu kum sang ni le som le khat to sim tha in Burma sepaya kum som li le khat zian anatong ta nahi achon dan le akhusa dan dei lo ta uichal pu hin lesit gamdang danga thunei vai hom phata ta ho bangin award zong anamu thowe kare za chat sa award anapi ho chu khana Mahathir Sithu Honorary Malaysian Armed Force Order for Valor First Degree Nina Gallant Commander of Malaysian Armed Force Thumna Knight Grand Cross First Class of the Most Exalted Order to the White Elephant of Thailand hecheng hi ahi nahi nam phua thagumang cha Myanmar gama thuneina
minang thangin ala ji in mi pi chun February ni simli sangni le som na khata kon chun sepai thu nei na ki vai hop di a dei lo naw asulang ovin ki phin na za chum a bolun mitam tain a hin khu a chan lo tan mitam ta ama changun mi him sim siang lo gal zamin gam sunga koi ma lungmung thabunga tapu na hi sepai thu nei na ki vai hop den bi jong koi man dei lo alang khara thingoi zo si pangkhoma sepai ado ki le mi khat le ni ki that hen lang ki vo hen lang hele ki cha vintin thip ta vin ti jong hi mai the mi a thawa a jep wa pan ala wang win a thi tam wa thu tam le mi pi pan la dan ana sa che kinin phatlam mano talowin a kho se che na hi sepai thu nei na ke vai hop chu chi jong pg jong lo hi alang khara democracy mi pi thu nei na pi do ki de jong tua ami tha hole a kho sa dano god na a chan diu ngai ngam ki lobo zum lung han ai kudon panti hu a tho a hitan barmagam boi na hi phatlam mano sanga kho se che din awmin ep hung su ding ham ti a ki sei thei tapun ngeji chun mi pi te ho he chi na ngai tha zo si hin i bol thei pe nu barmate ikithu pi na thei pe nu chu taw na to thu a pathin koma ama hodinga i thum pi diu hi apoi mo pen a hi na hi